Jo, merci, Här President. Mir hunn hei e Gesetzprojet, den véierten Abrëll dëst Joer déposéiert gouf, mat just engem klengen Artikel am Fong. Et soll genau een Term am Artikel 82 Alinéa 1 vum Gesetz vum 18. Juli 2018 iwwert de Schutz vun der Natur geännert ginn, an zwar den Delai, den Transitiounsdelai vu 7 op 15 Joer, wou ee ka Recours op de System vun den Ecopunkten huelen, soll eropgesat ginn. Als Rappell, dee System, wou ee kann op déi Ecopunkten zeréckgräifen, dee gouf agefouert, well mer och gläichzäiteg all déi Pool-compensatoiren am Land hei agefouert hunn, wou no un dem Chantier, no un do, wou Biotopen zerstéiert ginn, datt no un deene kompenséiert kann ginn. Gläichzäiteg, wann déi Poules compensateurs awer net do sinn an net prett sinn, da kann een och de Recours op dës Tax huelen, wou d'Ecopunkten ausgerechent ginn an dann och bezuelt ginn. Dëse System ass, huet sech als relativ efficace erausgestallt, relativ effizient. Et ass awer elo emol esou, datt an deene 5 Secteuren, déi mer hei am Land hunn, an zwee Secteuren, am Süden an am Zentrum, net genuch Pool-compensateuren zur Verfügung stinn. Dat erkläert sech och doduerch, datt den Drock ebe vum Bau an deene Secteuren am héchsten ass an doduerch och den am schwieregsten ass, Terrain derbei ze kréien, fir déi Kompensatiounen esou no wéi méiglech un deene Bauprojeten ze maachen. De Ministère huet considerabel Efforten déployéiert an de leschte Joren, fir déi Poolen opzebauen, an ginn déi Efforte gi weider. Mee dowéinst gëtt, ass d'Propos, deen Délai transitoire vu 7 op 15 Joer eropzesetzen. Den Avis vum Staatsrot ass den 13 Mee gefall. Et war kee Kommentar zum Text, et war just eng Remarque, datt d'Mesures compensatoires, datt hir Mise en place an hir Effikassitéit am beschte virum Effet négatif en place gesat ginn. An dann hu mer de Rapport an der Chamber ugeholl. Do koum nach en Avis vun der Chambre de Commerce, nodeems mer de Rapport an der Chamber ugeholl hunn. Do ass de Projet och nach eng Kéier begréisst ginn, och well doduerch elo all déi Projeten, déi lafen, net ënnerbrach ginn an datt och einfach déi Gestioun oprechterhale gëtt. Et goufen awer nach zwou Denkustéiss, déi ech hei och wëll reportéieren. Dat ass, Déi eent ass, hat d'Chambre de Commerce opgeworf, datt ee kinnt undenken, datt d'Kreditter vun den Ecopunkten transferabel sinn. Kuerz gesot, wann een an de Pool compensatoire méi kompenséiert wéi dat, wat een am Fong fir e Projet, bestëmmte Projet ze kompenséieren huet, datt dee Surplus engem zegutt kënnt bei den nächste Projeten oder datt een déi transferéiere kann an d'Gemengen oder wéi gesot, an aner Projeten. An deen zweete Punkt, deen d'Chambre de Commerce nach opgeworf huet, dat ass, datt een de Service vum Bilan simplifié, dee gratis ass, vun der ANF gemaach gëtt, datt deen nach méi bekannt muss gemaach ginn. Voilà, domat hunn ech mäi Rapport ofgeschloss an am Numm vun der csv ginn ech den Accord fir dëse Projet.